Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Goarni mingguta sadarion ima minggu pa 10 pituhon dung Trinitatis manang hasitulu sadaon ni debata dohot topik majamitahon barita nauli sian nasaroha. Marede mahita sia bukuede nomor 10 pitu ayat sada sahak rodi ayat tulu. Jaloma
hite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Kristus Yesus do naung gabe hapistaran siad debata tu hita, gabe hati goran dohot habadiaon, dohot haluaon. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, hodo sileo napul-hapul tuakana marsak roha, hodo sileo gogo tuakana gale, asi maroham, tatak maakana marsak roha do akan ahona pangujunan, say tatak mahoy-hoy nasida, jala palua nasida sian hagugutani, asa patardi dan nasida, hodo pangurupi, haporusan, dohot pangaramoti dihagugutan, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sia bukwede nomor 120 alu ayat 4 cahak tu ayat 5. Patik ni debata di minggu sadarion, ima sian Heber bidu 10 tolu ayat 10 onom. Alai unang malupa hamu mabain nadenggan, doho mangulahon asini roha. Ai di halomoho debatado akapelean nasongoni ima sahakna. Atong rak mangidogogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nau bartu patikmi. Amen. Marede mahita sia bukwede nomor 430 ayat sada saha rodi ayat 2.
Jesus no divine, roh akong duwan, Jesus no marbutan disin, di murino ay roh hati, tung nahasin natin amin, tu hati di hapar silangin, tung pagcumangay Jesus min, dan gulong pagkokop na disin, lamang mapurus tusin, asa malum disiru hati, ulan budar ni tu hati, boy mamuri ias tundikin, ias tundikin, roh akong duwan, Jesus luar bulan disin, diburi nuai roh hati. Tato poti madu satta, tua dopan ni debata, martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami, na di banua gijang. Pargogo nasuhatu dosan, pardengga basa doho, jala rodi saleleng-leleng na do asini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami, jala sai unang beingot akka dosa nami. Ay juk do hami mardosa marado poko, jala juk do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalausion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangalausion nami, unang alang asini roham, sai urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah, nung apola hupasisi aka pangalaw sim songon obun, jala songon obun manorop aka dosam. Sai mulak mahotuau, ayaw do si paluaho. Hasangapom ma di debata na dikicang. Amin. Maredehita sia bukwede nomor 206 ayat sada dohot ayat 4. Yang            Amin.
Epistel di hari Mingguon, dienet sian Daniel bidutolu, mamuka sian ayat 10 tolu, saha rodi ayat 10 alu, tajahama marsikat soren. Dungi piri-pirio jala muruk situtuma si Nebukadnesar, madokon ikobuanon si Sadrak, si Mesak, dot si Abednego tujolona. Jadi tarbuam mana tolu halaki tujolo ni rajai. Ope molo olo hamunuaeng disi dibegi hamu suara ni sarune tulila hasapi arbab sordam godang dohot sadok ragam-ragam ni parhinaloan marsinggang jala marsoba tuganaganan naung hupa ulii alai molo so olo hamu marsoba ikot tokinai hamu tipal honon tuliang pamurunan namar nala-nala dungi idau manang debata dia donatuk paluaun hamu siat tangako. Molo lomo rohani debat tanami nahu oloi hami sai paluaon na dohami sial liang pamurunan namar nalalai doho siat tangamu ale raja nami. Ima sahakna martua doakan natu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Maredehita siap buku ede nomor 272 ayat 2 dohot ayat 4. Tidakko maha porseaut tai songon nahina tidakon ni dongata saha porseaut di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suhatu dosan natu mo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria naga-begabean siatot di parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natumaon na bernit
di pangumuman ni Silatus, nama te tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dung di tanong, na mulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surga, lau hundur tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, mangumi halat na mangolu dohok namate. Au porsea ditodi porbadia, jala dong sada huria nabadia, huria hatopan ala Kristen akka nabadia, dohok dia sesani dosa, dohok dia taina mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohok dihangoluan nasora suda. Amin. Tabiki makor sian punguan ina Teresia diuduti kor sian punguan ama Immanuel.
Huriani tuhata, ujahokai majo tikting namasa di minggu tasadarion, Minggu tanggal 10 Oktober 2025, naparjolo dadana nasorang. Di basa-basa tuhata do dadana di keluarga Victor BP Butar-Butar, inangi baru manurung. Saya dadana bawa na di hari Rabu tanggal 2 Oktober 2025, maringanan di Jalan Haji Bain, RT 5 RW 6, Kelurahan Kelapa Doetan, Kecamatan Ciracas, Manang, Wikpitu. Na paduahon ruas natabba. Tajarodo gabe ruas ni Huriata, ima keluarga Inang Sinaga, Soni Borutabba, Rabdohot dua yang akun nasida bawa, naros yang HKBP Gedong Resort Keramat Jati, inganan nasida di Jalan Rawabula, RT 4 RW Pitu nomor 144, Komplek Gereja Manang Wiksada. Na patuluhon na nang marbagas, tikting parjolo. Nang majalo pasu-pasu pabagas soma, Yosua parluhutan parulian pakpahan. Anak ni amang tua paraduan pakpahan nahinan, tu ni inang Samaria Borugultum, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Tarunajaya nomor sada Manang Wik 10, Dohot Orwana, Nadia Monika Borupajaitan, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, boru ni amang Martaon Pajaitan, tu ni inang Rohaida Pera Boru Nainggolan, Sian Huta Jalan Tarunajaya nomor sada Manang Wik 10. Pamas-masun dipatupa di hari Sabtu tanggal 25 Oktober 2025 di HKBP Cibubur Resort Cibubur, masuk pukul 8 manugut. Na mangihut tik-tik parjolo naing majalo pasu-pasu pabagas summa Niko Andreas Parhusip, anak ni amang Bokas Parhusip, tubuh ni inang Ruli Boru Sihobing, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Gang Sakura, Manang Kelurahan Munjul Wik Opat, Dohot Orwana Gok Masari Boru Lubaturuan, boru ni amang Payan Lubaturuan, tubuh ni inang Alinda Rusbine Boru Hutasoit, ruas ni HKBP Parsaran Nauli Resort Parsaran Nauli Banualuhu, Distrik Sapronom Hubang Habisaran, Sian Huta Huta Baru Tapanuli Utara. Pamas-masud dipatupa di hari Sabtu tanggal 8 November 2025 di HKBP Cibubur Resort Cibubur, masuk pukul 8 manugut. Na mangihut tik-tik paduahon naing majalo pasu-pasu pabagas summa Dian Fernando Sihite SIP, anak ni amang Manotar Sihite nahinan, tubuh ni inang Sonta Boru Simamora, ruas ni HKBP Sekincau Resort Liwa Lampung Barat, Distrik 22 Lampung, Sian Huta Giham Sekincau Lampung Barat, Dohot Orwana Helen Julianti Boru Hutagaul Esmat, boru ni amang Podang Hutagaul, tubuh ni inang Helmina Boru Manik, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Malaka Gang Buton nomor 27 Manang Wik Opat. Pamas-masur dipatupa di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2025 di HKBP Sekincau Resort Liwa Lampung Barat, Distrik 22 Lampung, masuk pukul 8 manugut. Na mangihut tik-tik paduahon naing majalo pasu-pasu pabagas summa tupal hasudungan pangaribuan, anak ni amang Manibul Pangaribuan, tubuh ni inang Het di Boru Marpaung, ruas ni HKBP Ulubius Resort Porsea Distrik Opat Toba, Sian Huta Jalan Sisinga Mangaraja Porsea Kabupaten Toba, Dohot Orwana Yohana Olivia Yulista Boru Sitanggang, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, boru ni amang Olbert Sitanggang, tubuh ni inang Diarni N Boru Silitonga, Sian Huta
Perumahan Bukit Permai, Jalan Ineri, Blok N Sada 5, Cibubur, Manang, Wiksada. Pamas-masun dipatu pada hari Sabtu, tanggal 10 Oktober 2025 di HKBP Ulubius, Resort Porsea, masuk pukul sia manogut. Na paupaton Ruhut Parmahanion, Pamisangion, Manang RPP. Mamuk kesadarion hona Ruhut Parmahanion, Pamisangion do Kristina Oktaviani Burupasaribu, Alamar Bagas Sopangatoyon Nihuria. Inganan di Jalan Tarunajaya, Gang Baronang nomor 24, Manang Wikwalu. Napalimahon Dewan Diakonia, Seksi Sosial. Tabua maritangnyakta karuas ni huria na dibagasa parsahiton songon noktar surat di tiktikta na mangihut pasahatos sembako tu warga sekitar. Di hari Selasa tanggal 10 Oktober 2025 patupon ni huriat tado marhite seksi sosial rap dohot panitia tahun transformasi HKBP pesta gutilon dohot ulang tahun ni HKBP Cibubur napa opapronopon pasahatos sembako tu warga sekitar dalam rangka ulang tahun HKBP Cibubur masuk pukul 10.04 harian maringanan di GSM Gloria Lantesada. Na mangihut pelayanan komisi kasih di hari Sabtu tanggal 15 Oktober 2025 patupon ni huria do pelayanan komisi kasih masuk pukul sia manogot maringanan di GSM Gloria Lantesada. Na paonopon panitia pesta gotilon hari ulang tahun ke-46 tahun transformasi 2025. Khobar tu kegiatan ni pesta puncak transformasi ulang tahun ke-46 dohot pesta gotilon patupon ni panitia do pengumpulan dana lahu mendukung operasional ni huriata marhite-hite silua wik iklan dohot olop-olop asata dukung ma rencana ni panitia dohot di hari Senin tanggal 10 Oktober 2025 patupon ni panitia do rapot maringanan di GSM Gloria Lantesada masuk pukul 10 sia borngin laos titingoma nagabe udangat tusudi panitia asaro madohoti rapoti. Na papituhon panitia pembangunan HKBP Cibubur periode 2025-2027 lapora parhepengop panitia pembangunan Bui Mata Jaha di Warta Naupta Tiuk B. Na pawaluho buah-buah obar tu program kerja ni huriata tahun 2025. Marhite tiktingon pinangido tu sudah ruas ni huria. Asa tapasa bima peliat tahun tu huria manang marhite-hite situa wiktabe. So ngoni tikting na masa di minggu taserion aka tikting na mangihut Bui Mata Jaha noktar surat di Warta Jemaat tuhatama nama masuk-masuk ita seluhuna. Tabege makor sian wiksada diuduti wik pitu.
Marede mahita siap buku ede nomor 515 ayat sada roh diudukna uhut tapapungu pelean sada A dohot sada B. Ringkas matapamu Dungduna Kristusi Rade doha sesuai Ia
dameni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madita saluhutna. Hatani debata dihita di minggu namarguar minggu pasapuluh pituhon dung Trinitatis. Nienet sian suratnya Apostel Paulus tu Huria Rom bidu sada mamukamai asian ayat 8 satrodi ayat 15. Rom sada ayat 10 ayat 8 satrodi ayat 15 didok songonon. Mandok mauliate au jumolo tu debataku marhite-hite Yesus Kristus siala sudeham ala tuliat portibiodo tarbarita hapor siaununa dang matsadi au marningot hamu ia sitindangiku debatado nahuoloi di bagasan tondiku dina hubaritahon anak nai toktongdo hupangido di akatangyaku anggiat tung manang adigan pe lomoni rohani debata patiur hondalaku manopot hamu ai masihol doau manidahamu anggiatung tarlehon au tuhamu deba sileon-lehon partodion patoguhon rohamuna oddo tahe naing dapotan hiras di roha nang au sian hamu hinorhoni ha porsio tabe alai naing maboton muna akadongan naung jot-jot ditahi rohaku manopot hamu asa marpargue au nang dihamu songona diaka bangso nalebani alai tarsabat doau rasi rasa nuaing namarutang doau dihalak junani nang di bangso naleban diaka parhapistaran nang diaka nahurang roha dibaheni usakap sian nasa rohaku majabitahon barita naulii nang dihamu di huta Rom ido sahatna jalan agabe topik di mingguta di jamitata mingguon ima napaingoton sekaligus muse menyemangati manjauhita asa parsidohot manjamitahon barita nauli sian nasa roha hurian itu hatta amanami inanami dotamuah kadongan nahina holongan di bagasan Kristus barita nauli di hatagorik marharuan sian hata evangelion ujung nagabe Injil disi isina ipolana ima taringotu tu hata Yesus pambahenan itu hata Yesus na rela mangaleon dirina satu namate di hau pinor silang asa ya padomuhon jolma pardosa dohot debata nabadiai asa sian pengorbanani malua jolma sian dosa dohot pangalausionna ido ipolani barita nauli lapatana molotakas tahapor siai taringot tu Yesus Kristus jalanunga tajalo barita nauli di bagasan ngoluta otomatis dui sude do hita ikon parsidohot gabe parbarita nauli dada ikon jolo gabe padita dada ikon jolo gabe situa manang gabe songon Apostel Paulus dison asa parsidohot ita marbaritahon barita naulii alai cukup nama asal adong ha porsiaota tu debata di bagasan Yesus Kristus siani nama tapangasahon sianima boi gabe modalta laho mamaritahon barita nauli tu ganup jolma diturpuk tahun namangina sasitongna dangadong hadomuan mana hubungan Apostel Paulus tu huriana di Rom jalan takas do hobartu natar surat di buku sejarah dot nadong di Bibel tahun sasitongna dan Apostel Paulus na pajogjok kon huriai justru nga adong hian huriai baru pero Apostel Paulus nandapot ton dasida ipe marite surat do jari surat naon di surat ton di uta Korin ujui tiki makobasi ibana
di huta Korin. Lungun rohana sabui pajupa nangpe dang ibana na pajok-jokon. Ondo sada poin nabui ta pausor-usoron. Daikon hita. Daikon tatanda halak asa olo hita mambain atau membangun hubungan dot dasira. Daikon ya adong istilahna apa ulaut ta pajogjogkon huriai asa olo hita borhat makobasi huriai. Sian akadongan na asing pe nunga dibentuk nunga dihobasi huriai ikon dohot nama hita olo laut tusi. Ido alana didok dison mandok melihat au jumolo tu debataku marhite-hite Yesus Kristus siala sudehan luar biasa doon dang ditanda ibana jaladang diboto ibana songon dia do huriai alai positutu rohana dohot mandok meliate on nama naboi gawe pelajaran di hita daikon mandok meliate hita tu aka jolma tu aka dongata nang tatanda alai boi do HP mandok meliate tu halak Kristen manang tu akadongata sah porsiaon nangpe dakia pajupang kita idona parjolo ala memang mandok mau lihatei marhite-hite Yesus Kristus do ala tu lihat portibio do tarbarita ha porsion muna. Jadi ini luar biasa. Paulus mau bersyukur bukan karena perbuatannya, bukan karena karyanya. Paulus mau bersyukur justru hanya mendengar, hanya menerima berita lasti roha, berita kabar baik nanidok dison taringotu haporsion nasida. Cukup membuat apostol Paulus mandok meliate itu debata, malas roha. On nama natong boy gawe pelajaran di hita. Mana ngadigan pe tajalo barita taringotu akadongata saporsiawan. Di huta dia pe di huria dia. Alai tarbarita haporsion nasida lumobi ma dia ka ulaon ni huria nabalgai boy gabe istilahna ya mambelas rohatta. Jalan di bagasan surat naon di dok muse dang mansa diau maningot hamu ia si tindangiku debatado nahuoloi di bagasan tondiku dina hubaritahon anak nai. Paulus berani membawa atau memakai goar ni debata gabe saksi si tidangina laho patuduhon kesungguhan keseriusan dina manangyakon dina istilahna lumuni rohana pajupang dot nasida. Dia memberitakan secara sungguh-sungguh, bukan ya dibuat-buat atau bahkan bukan secara pura-pura. Takas didok dang mansadiau dang mansadi terus menerus dang mansadiau marningot tamu terus menerus dia ingat, dia tidak pernah lupa mengingat mereka jemaat yang ada di kota Roma. Ia sitindangiku debatado nahuoloi di bagasan tondiku dina hubaritahon anak nai tok tong dohu pangido di akatangnyaku martangiang manang nyakon akadongan saha porsial manang nyakon akadongan nadong di huriai isi ni tangyangnya takas do di dok bison manang adigan pe lomoni rohani debata patiurhod dalaku manopotam idona parcolo. Paulus berdoa supaya dia masih sempat datang ke kota Roma berjumpa dengan saudara-saudara seiman di kota Roma. Idona nidokna dia sada ay masihol doau manida hamu. Anggiatung tarleon au tuhamu deba si leon parton dion. Tujuan napa duahon dada holan pajupang ale napa duahon mangaleon si leon parton dion. Mangaleon motivasi asa toktong hurian adong di Romi terus giat memberitakan firman Tuhan, memberitakan Injil, bahkan juga memberitakan haporsionasi dan notugu di joloni akan natorop. Na patuluhon didok muse odo tahe naing dapotan hiras di roha nang ausian hamu. Jadi dada holan mangaleon ibana ale olo do mancalo. Mancalo dison dapotan hiras di roha nang ausian hamu hinorhon ni haporsiau tabe.
Jadi Paulus tidak hanya memberi tetapi juga mau menerima masukan atau katakanlah di sini kesaksian iman dari jemaat yang ada di Roma. Di dok muse namangihut alai naing ma boton muna akadongan nong jot-jot ditahi rohaku manopot hamu asa marparbu yau nang dihamu songon nadiaka bangso nalebadi. Nah keningan asa terhibur marhiras ni roha dapotan hiras ni roha Apostel Paulus namangihut muse di jalur ibana parbue sian haporsiaoni rap makalason parbue ni haporsiaon nasongoni diaka bangso nalebani. Maka porsiai parbue di pemberitaan Injil lam godang na olo porsia tutuhata. Nah mangihut di ujung na didok na marutang doau di halak Junani nang di bangso naleban diaka parhapistaran nang diaka nahurang roha laho manggarar hutang do HP parpudi Apostel Pauluson umbaen lungun rohana pajupang dot nasida asabui lunas hutangna marutang sahira marutang hosa do Apostel Paulus tu halak Junani nang halak naso Junani alani Kristus nong di jaluk ibana jalabui ibana malua sian akadosa gabe marutang nama tu Kristus sasitongna laho manggarar utangi tu akajolma laho ya mengalami songon nani alamanna manjalo Kristus porsea tu Kristus ido utang nani dok nadison marutang alani Kristus do HP dibaheni usakap sian nasa rohaku manjami tahun barita nauli nang dihamu di huta Rom asing do nani dok barita nauli dison dada songon barita nauli tu aka naso porsea dope tu Tuhani alinah dindok Apostel Paulus dison di ayat 15 manjami tahun barita nauli dalam bentuk jamita di aka kebaktian manang di ari-ari minggu ari sabat. Jadi asing mamari tahun barita nauli itu akan naso porsea dope dot mamari tahun barita nauli itu naung porsea di bagasan jamita. Jadi dota tanah jepek amanginang turpuk tahun sasitong na paingoton hita akan sudip karya-karya pemberitaan Injil sian aka parbarita nauli na jolo dada holan sian Apostel Paulus tajalo barita naulion narona ma parbarita nauli tu tanobata jala diadopi nasida do aka ya sifat-sifat halak batak nasongeni karasna gabe godang piga-piga sian nasida marujung tu hamatean alai asap unang sia-sia pengorbanan nasida lam godang nama aka nah porsia tu Tuhani la dung jogjong huria di Tano Batak satu huta manang di Parserahanon di Jakartaon ingot kita diaka pengorbanan nasida ido na parjolo nang pe nunga salpu hut HKBP na pa 164 taoton di hari Selasa na salpu ale tongdo gema dari pemberitaan Injil dina jongjong huria HKBP na parjoli ikon dohot nama tahalakson manang terus kita ingat asa ya lamhot aporsiauta na paduahon muse hombar tutur tahun dada holan olo hitaman jalo saya jot-jot tuh hudokon tu aka dongan di istilahna naman jalo komisi kasih saya jot-jot tuh hudokon tu nasida udang holan malohamu manjalo ikon olo nama hamu mangaleon jaladang sarupa na hudokon manjalo hepeng gabe taleon hepeng dang ikon songoni mangaleon rohado narumikot sian mangaleon hepeng tu huriai mangaleon roha dalam arti dohot itama maritahon barita nauli sian rohaido sasitonga molodang taleon rohata songon dia pe godangna hepeng taleon tuhuriata dang marlapatan nih aladang di bagasan rohana ias di bagasan rohana puas dia kapakobasion di huria dia kapakobasion mamaritahon barita nauli jadi kon rapita dung tajalo barita nauli tikina ma nguaing ikon tabaritahon barita nauli tu sagodang-godang na dongata
sagodang-godangna akan natahaholongi. Daikon di Cibuburon, boi nama diaka luat na asing. Alai parjolo ma tentu diaka manang di tonga-tonga ni keluarga tabe. Baritam nauli ikon marsaringar parjolo di ngolu ni rumah tangga ta. Molodang marbarita nauli dope keluarga ta. Saya jot-jot do di tarbarita dada hapor seota na tarbarita. Alin na tarbarita justru parbadata di tonga-tonga ni rumah tangga. Dan tikos doi. Ya, di tanda jolma hita alani hapor seota do. Dada alani parbadata. Ido naikon tatiop di nguluta siganup ari. Amen martangiang maita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosa. Amanami na usombahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan siokopami. Nunga taruli hami di hatam na badiai. Napa ingoton hami hombartu pengalamannya Apostel Paulus. Tuhuria na di Rom nangpe dang ditanda ibana. Nangpe dang ibana pajojokot sai. Alai takasdo di bain ibana tangiang nasomoni dengkan. Martangiang ibana manang nyakot. Asabui dohot pajupang dot nasida. Asabui dohot mamari tahun barita nauli tu nasida. Song-song ini nang dihami salut nali Tuhan. Takas do nunga hujalo hami barita nauli sian akapar barita nauli na jolo. Satu tikion marite hite aka jamita sian naposom. Nunga tikina hami parsidohot mamari tahun barita nauli muse. Tua kadongan nami na humaliang. Asa goi hulaon hami manjami tahun barita nauli sian nasa rohanami jalasiani marparbue diaka hapor siaon nya kadongan di nahungaliang asa rap hami marlasi roha marol olop di jolom nabadiai di bagasan tangyangon martangiang hami diaka pakobasion ni huriam saleleng samiguon asa wodo tutuna mandongani nama masu-masu sude aka ulon nami ali Tuhan songoninang di barita lasni roha sian keluarga amanami amang Victor butar-butar dot inang boru manurung ala takas di jalun nasida si leon mi ima mariti hite sadadak danak bawa di tonga-tonga di rumah tangga nasida hodo tutun nama mandongani nasida li Tuhan asabui tong mandongani mengajar-ajari mambuan dak danaki gabe anak si oli ajar anak na hasea anak na mabiar tuho jala anak na tahu pasangapon na tua-tuana tuhodo pasat nami dongan nami inang sinaga Sony boru tambah na rosian huriam HKBP Gedong Resort Kramat Jati boi nasida bergabung dot kami di son gabe ruas na tambah dongani mana sida li Tuhan ajari ma pasada marohanami asa tong do boi mangolu jala lama tora saporsian nasida rap dot hami di tonga-tonga ni huriamon tuhodo pasat ami muse rencana-rencana tujolanon ale Tuhan ima rencana di aka yanakon ni huriam naing manjalo pasu-pasu parbagason Joshua parluhutan parulian pakpahan dot oroanna Nadia Monika boru panjaitan songoninang Niko Andreas parhusip dot oroanna Gok Masari boru lubatoruan odo tutuna mandongani anak ni huriam Dian Fernando Sihite dot oroanna Helen Julianti boru Tagal nanaing manjalo pasu-pasu parbagason di huriam HKBP Skincau Resort Liwa Lampung Barat suang-suang ini nang anak ni huriam tupal hasudungan pangaribuan dot oroanna Yohana Olivia Yulista boru Sitanggang neng manjalo pasu-pasu parbagason di huriam HKBP Ulubius Resort Porsea saluhut nadohu pasatami tuho asa sude sakap ni rohana sida sakap nauli sakap nadengani gabe pasu-pasu nang disudi natorop disude keluarga jala tongdo gabe barita lasni roha nang dihami saluhutna hutang yakon hami muse secara khusus dongan nami naikon manjalo ruhut-ruhut parmahanion pamit sangon ala pambaina nasida naso sadalan naso sahobartu pangajaran ni huriam HKBP Cibuburon dina marbagas nasida
naso pangatoyon ni huria. Ale Tuhan, buka maroha do pikiran nasida, asa mulak use nasida non disadatiki bergabung use do tami gabe punguan ni akan porsia di tonga-tonga ni huriam HKBP Cibuburon. Hodo tutu nama dongan nasida ya ale Tuhan, Ima Kristina Oktaviani boru Pasaribu. Asa unang paleleku hami huriamon sahira marutang hosa alani dosa dot pangalesion nasida tuho ale Tuhan. Martangiang hami asa tongdo boi di leon ho ale Tuhan tiki di hami laho manjalo nasida di ari-ari nanengro. Ale Tuhan tuho do pasat ami muse di aka kegiatan dewan koinonia, dewan diakonia dot dewan marturia. Asa ho do tutu na pasikopan sude ulaun na adong di dewan-dewani, di secara khusus di dewan diakonia, di ulaun seksi sosial tua kadongan nami ruasmu namar sahid jala dirawat di rumah sakit satu tikion ima inanami inang nyonya M Sinaga baru silalahi, inanami inang nyonya Eru Tapea baru Pasaribu, inanami juga dongan nami ali Tuhan Roy Sihombing hodo tutu nama dongan nasida ali Tuhan songoninang amanami amang tahayan ali Tuhan pasikop ma sude pangubation na jinalu nasida igabe hamalumon hai pason di nasida ali Tuhan asa bui ro nasida rapdo tami tujolom mamuji pasangapon guarmu na badiai suang songoninang ulaun diakoni sosial seksi sosial ali Tuhan pasaton sembako tu warga sekitar ala lasni rohanami makalason ulang tahun ni hurian nami on asa tongdo dapotan lasni roha pasu-pasu nang akadongan nami na humaliangi suang-suang nang pelayanan komisi kasih tuhodo pasatami sude panitia pesta pembangunan do pesta gotilon asa toktong nasida marsadani roha pasauton sude program-program nadong di kepanitiani bain sangat di guarmu na badiai ali Tuhan rap marlasni roha dohami toktong dohot akadongan nami nama ulang tahun hari hatu tubuh dot nama ulang tahun hari pardongan saripeon di bagasan samingguon ali Tuhan mangido hami ajar-ajari manasida mamilangi hari-hari ningolu nasidai asa dapotan rohana bisuk nasida lau maka mulia teon sudah denggan di bagasan Yesus Kristus Tuhan siop ko pahami amin. Tapasahat ma peliatan apa duahon dohot tu fakta di kegiatan panitia pembangunan Huriata uhut mata endehon buku ende nomor 666. Tuhan, damai
Tatang yakon ma peliata tu debata. Ale debata amanamina di Banua Ginjang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot nasa uli basa nama uli utus. Hupasat hami mana sian nani leon mitu hami pelian nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhase yang hami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhai marohanami mariti-hiti tondim. Asalamu tanda hami godang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mau liate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanamina di Banua Ginjang, sai pinurbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Ginjang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan, namar dosa tuhami, una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala dipasaohon ma damena tutondim. Amin. Ruaswik pitu maju mahita tujolo bar foto salinai dihita ruaswik pitu maju mahita tujolo bar foto tu